Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo kwambiri. Ine ndi Dickson Chivwati Gondo kuchokera ku Zodiac. Inu okhala mtumiki wa Mulungu mukalosera mwayi wanu ndotani opambana chisankho chimenechi. Zikomo. President, ine dzina langa ndine Cyrus Phiri kuchokera ku Story Club FM. Tumati tikafufuza ku Malawi kuno anthu ambiri akapeza ndalama amakakamizika kukhala atsogoleri. Inuyo ndi mmodzi mwa anthu amene anthu amakamba kuti muli ndi ndalama. Tinene kuti kufuna kuyimira upresident ndi chifukwa choti mwina mwapeza muli ndi ndalama. Ngati si choncho, ndi chani chimene mukuchimva kuchokera pansi pa mtima chimene kukuwuzani kunena kuti mukhoza kukhala mtsogoleri wa dziko? Zikomo kwambiri. Ine ndite Matembo kuchokera ku Yeneko FM. Ine ndikhazikika kwambiri pa nkhani yokhudza chipembedzo komanso ndi ndale. Inuyo ngati mtumiki wa Mulungu ndimafuna Malawi mungawuze zotani kuti mufotokozere bwino nkhani ya kukhala makamaka mu ndale ndi kumachitanso za chipembedzo. Kodi mpingo wanu musiya akhristu anu muwasiya kapena muzigwira motani mpingo wanu plus kukhala mtsogoleri wa dziko? Funso lamba munafunsa kuti ngati mtumiki wa Mulungu munalosera ndiye mukuona bwanji za chisankho zakuwina kwanu. Choyambirira munandikonzekera eti mafoni onsewa tathokoza, koma ndiyankha onena kuti ndabwera kuno ngati candidate, sindinabwere kuno ngati prophet. Ndichifukwa chake papepala pachinayimba kuti David Mbewe. So kuchechi uku ndikuita nani kuti ndakupatsa ni prophecy ya September 2016, koma kuno ndabwera kudzapereka mapepala ngati ndine candidate chabe. Ndituti ndikhulupirira ndakuyankhani. Anthu akunena kuti bwanji kumalawi kuno anthu akani ndalama then amayamba ndale, ndipo anthu amanena kuti muli ndalama. Koma kwambiri ndangokhala ndi mtima wofuna kuti tipulumutse Malawi. Kuphatikizira kuti anthu amakamba za ndalama, anthu amangonena zimenezo, madziwa anthu zayankhula zawo, koma kwambiri ndi tingofuna tipulumutse dziko la Malawi, kuti dziko la Malawi lichoke pamene lili, tilipatse chiyembekezo china. Ndipo munafunsa zokhuza ndi chipembedzo ndale, kuti mpingo musiya. Andale wonse timaona aja, komanso amene muli apa media nonsenu muli ndi mipingo, koma mugwira ntchito yanu Saturday, Sunday, Friday mmapita ku church bwinobwino. So inenso sizindivuta anthu amatero poyambirira, koma titayamba chipani ndi church zimayenda bwinobwino, ndipo poyambirira ni matsogolera freedom of worship ya mipingo yosiyanasiyana ya Malawi, koma ndimakwanitsa kubweretsa marastas and everybody akumbona kusanja kwabweretsa pamodzi, koma Saturday, Sunday mapemphero bwinobwino. So ndi nkhani yongodziwa kuti uyu ndi toothpaste asakhale ku kitchen, iyi ndi toothbrush sakhala ku kitchen timuyike koyenera kupita, mapoto asakhale ku toilet akhale pakuti. So it's just a matter of knowing kupanga zinthu kuchita separate, kuti izi ndikupanga za apapa ndi izizi, apapa ndi izi. So timangosiyanitsa pa nyengo yake, chifukwa aliyense mulili apa aliyense ali ndizochita zina, mwina mabanjamu, business
zintchito zina koma mata kukwanitsa pena kusiyanitsa kuti lero lino tayi ndivale pa khosi simungatenge tayi uja kumanga yapa mudzi wanokha kusiyanitsa kuti yayi tayi aine necktie ibwere apa so chimodzimodzinso zikatemera papangira ndale number 1 ndimafunitsitsa kwambiri kuti ndisiyanitse chifukwa ena amene amabwera ku church amabwerera prophet Mbewe sabwerera za ndale ndikabwera mu church timapanga za church politics kunja kwa church so it's a matter of siyanitsa. Thank you. Okay, dzina ngati ndine Clement Msisia ulemba nkhani ku wireless ya capital. Munafotokozapo kuti mukadzatenga boma ngati mtsogoleri wa dziko lino muzathetsa mavuto ena amene alipo monga kusowa kwa ntchito, kusowa kwa mankhwala, komanso mwina kusowa kwa mafuta galimoto, mavuto amene tilipo panopa. Komanso munafotokoza kuti ngati mtsogoleri muzagwiritsa ntchito mwina ndondomeko zake ziti zofuna kuthana ndi mavuto amene alipowa komanso ndi mavuto tanama pakanthawi kufika lero. Dzina langa ndi Patrick Dambula kuchokera ku MBC. Mafuna kudziwa kuti mwina kapena musanaganize kupita kundale kapena munachita konsida kuyankhula ndi akhristu anu chifukwa nthawi yayitali anthu akhala kudziwani pa nkhani za chipembedzozi za ndale tazimva mwina kuyambira chaka chatha ichi. Dzina langa ndi Anthony Manda kuchokera ku Transport Radio. Mkukamba kwanu chakumaperopeto munakambako zoti megi dzikumvani. Ndikuona kuti amene mwatenga ngati running mate akhala kumbuyo kwa kwamba konso kwambiri kulimbana ndi meki zokhudza systematic ndeni mafuna ndimve kuti nkhani yake ndi yomweyo kapena nkhani yake ndi imene mumafuna bungwe loyendetsa zisankho idzikumvani munatsatira kuja kumapetoko. Zikamwambe chambiri mafuna ndithokoze chifunso lanu amene mafusa lokhudzana ndi nkhani yambe yakhudzana ndi meki amene mafusa zadandaula. Nonse ya media Atolankhani chilungamo mukuchidziwa kuti ngati tikukwanitsa kuvala zovala ndi manja palibe chifukwa choti tivale ndi electric unless tindi vuto tapuwala. So muzisankho zambiri mbuyo timavotera manyo. So kwa ine ndikuona ngati kuti chimodzi mwa icho zimene zibani zina za zimadandaula ni nkhani ya machi imene anthu ena sakhala comfortable. So ndifake nkhani imene iso ndi imodzi mwa iyo mwa nkhani zimene timadandaula ngakhala anthu ena amene amakapereka pano pakupereka ma nomination papers ngakhale ku ma center oyimira MP or makansala machini pena amapezeka kutenga nthawi network isakubwera. So ndi chimodzi mwa zinthu zimene timakhala kuti tikuzidandaula. Mafotokozo onena kuti nanga mupeza njira yanji yotetsera fasi kuti afotokoze imene ndimayima kuyamba kuyankhula munthu wina anandikodola kundiuza kuti hey maso ano aziyang'ana screen yo. So timayankhula mwachidule chifukwa choti screen yo idakhala tonena kuti imatipatsa malire anthawi koma pakupita ndi kupita tsopano poti mapepa atapereka kampeni tiyamba kutambasula njira zambiri zimene tikwaniritsire kutetsera mavuto amenewa chifukwa kutha kwa mavuto amenewa njira yake ilipo. Koma mavuto ndionena kuti mwina nthawi zina ndikusadziwa kuti kodi anthu angasiyanitse bwanji zonsezi zimene akufunsa kuti mudafunsa ku MBC nkhani yokhudzana za ndale tayamba kumva last year ndipo za ndale mwamba liti chifukwa takudziwana kwambiri ndi nkhani yokhudzana ndi church. Well, aliyense obadwa ndi wandale ndipo aliyense amakhala ndi democracy choyambirira kungoti muna nthawi yoti aonekere kunja kuti achite chimenecho imatenga nthawi. So ndale democracy nthawi ndale ana amatha kubadwa mapasa wina akhoza kukonda shuga wina sangakonde shuga. So that's democracy and that's so ndale zimayamba pena paliponse. So ningationana kuti tinayamba ndale mmene yambiramo osati chifalikali koma panopo tatuluka Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.